Ruáingga bái boin ókkol, tuáñra honó niuse dec loi nodibó, honó naiyari holome ehón dec loi nodibó. Tuáñrar dec tuáñrattú luwa foribó. Ehón naiyari politik loi dec loi fare de thaim giyói. Please, tuáñra buzíbar cesta goró na. Aññí onoráttu fottí bídiyor mazé maf saái mani, aññí mojburot foijjí dé komzur mone nogoijjó. Añárar adoror sábakramor lota cíñuror fuain nóne, foórai félaiyó nái. Hotá yián sef gorí rakíyo. Tuáñráre sáf sáf gorí hoóir. Añár azzú golaré dhoóñr gorí socel midhiyat aái honó mosús nái. Añár azzú hókkollá fáith gorón, ducmonor mukabalar mazé cíca hóroya dhebalor dóilla gorí. 12 lak Ruáingga asé dé éçe bútottu bana 12 zon nizor hókkollá zane dile añár dhikká añár fisóttu neelo. Aññí tuáñrár muúntu foran táke foijjónto tákiyum, dilor bútottu bídiyor mazé hoói zai. Aññí ekzon ekéla neillí dé, incáalla. Añára agor sábakramor fuaindór monot gorí. 18 bosór, 16 bosór, 20 bosóijja fuaindé guñça dec fotá goijjé dé monot asé né ó bái aññí? Aññí honíkkar fánot fori, honíkkar hotá dóri, onoráre e hotá iín nohoóir ar nohoiyúm. Añáre bicí din nofait faro, édin afsús goríba. Socel midhiya flatfomot aái iín gal maridde noó, bídiyo iín toó onoráttu tákibo. 500 Ruáingga fua baser hoilé añár zagat, ítarar zagat añáre dhali di félait faribá. Honó komplain nogoijjúm, honó riyek nái, aññí nize hoóidde monot raikkó. Mor bái ain, hástire mithá di faro ba demak estemal gorí faro, yunait ói zaogói, ettefak ói zaogói. Aññí demak di saiyí de mutafek, tinnán jinícoré maincé bicí lalsi goré. Ek nombor lalos goré dé óilde thiañ foicár lalos goré. Dui nombor gór bari, zaga zobin, dón sombot, iínolla lalos goré. Tin nombor bou góror mazé uggúa táki baade yó ar uggúalla lalos goré. Kintu dón sombotti, zaga zobin, górolla lalsi nogoré rohón. Boro afsús bái ain, ziyánolla gorá foittó yían nogoró. Bídiyo ibá eddúr loi rakír, aiyédde bídiyor mazé dahá óibo incáalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.